Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ceren. Bugün sizlerle birlikte filmlerdeki ve videolardaki veya böyle dizilerdeki ses efektlerini nasıl kullanıldığını ölçeceğiz. Nasıl kullanıldığını araştırıp bakacağız. Benim de burada böyle bir aynam var. Böyle. Şimdi o zaman hazırsanız ben odama gideyim. Orada bütün eşyalar var çünkü. Hazırsanız hadi hemen gidelim. Birincisi. Islak mendil alarak bu sesi çıkartıyorlar. Büyük ıslak mendile de. Kısacası biz buna cips çıkartması diyoruz. 2. Kapı vurma sesi. Böyle bir davul yaparak kapı. Örneğin burası bizim kapımız olsun. Ben buraya vuruyorum. Tabii benim bavulum sert olmadığı için sesi az çıkıyor. Ama bu davulun bir parçasına örnektir. Örneğin bir kalp sesi. Onu da böyle bir tişörtle yapabiliriz. Böyle. Kalp sesi, kalp atışı. Bununla yapsam daha güzel olacak. Evet, bu da kalp sesi. Bir tükenmez kalemin açıp kapatma sesi aslında bir zili açıp kapatma sesi, yani ışığı. Örneğin burada bir ışık şeyi var. Işık tuşu var. Işığı kapatıp açacağım. Öyle sesler çıkartılıyor. En sonunda patlama sesi de bunun yayından oluşuyor. Dizilerde mesajlaşmaların diye gibi seslerin gelmesi bir bilgisayar veya bir oyuncak bilgisayardan oluşuyor. Böyle telefonda yazıyormuş gibi yapıyorlar. diye bir ses geliyor ve gidiyormuş gibi oluyor. Böyle. Mesela ben telefondan birisine yazıyorum. Diğer kişi de böyle. Oyuncak veya normal bilgisayardan çıkartılan bir sestir. Biz de buna böyle örnek veriyoruz işte. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp benim kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız